Nyoe ék lôn jaweueb, alhamdulillah, meunyoe ék hana masalah. Sabab ilôn lawét nyoe kan peue mantong masalah, adak lôn jaweueb keuputusan nyang seubeunajih bak Abu Mudi. Nyan Abu Hasan. Hai nyan jameun na geubri bak lôn walaupun teukrek bismillah, tapi geuhargai. Ya, nyang keujeuet meunyoe teungoh geuéh nyan kan adak guru rayeuk. Hai rayeuk raja, adak panglima trok ya hana geupeureumeun geuéh trok. Tapi meunyoe trok lôn nyoe hana ipeugoe lé namiet beungéh. Sebab geukira hana geubeuet dia walaupun teukrek bismillah. Hana geulupakan kan. Nyang keujeuet ilôn, ilôn leubeh hana treb i Mudi Mesra 12 thon. Thon 60 sehingga thon 72. Nyan, mandum tugaih lé gurée, walaupun ileumèe sekadar nyoe geuyue seumeubeuet keu budaya Banda Jih. 15 thon, lôn beuet ilôn percuma 12 thon, geuyue seumeubeuet lé Abon 15 thon. Dulu mata arwah Abon lakée idin. Nyoe Abon nyoe, ilôn miet pih ka meutamah sidroe dua. Barokon dua uroe i gampông, limong uroe i Peudaya di Peudaya. Meunoe ka balek. Nyan, dua uroe idéh, kan? Limong uroe i gampông. Jadi, lakée idin, nyoe lôn peugah dayah, jeuet keu lôn. Jadi, geuidin nyan geuteuka lom. Ha, saboh surat segel, tuléh. Ha, surat keterangan bak Abon. Tapi lôn keutik awai. Ya, surat keterangan. Saya selaku pimpinan Dayah Mudi Mesra Samalanga menerangkan bahwa nama Teungku Ishak Ahmad, Teungku Ahmad Lepak, yang telah belajar di Mudi Mesra Samalanga 12 tahun dan sekarang telah saya tugas untuk mengajar di Peudaya Banda Jih dan sekarang telah saya izin untuk membangun pesantren sendiri. Ya, lôn ba surat nyan bak Abon. Lôn yue teken. Geujaweueb lé Abon. Nyoe meunyoe lôn teken ilôn lam surat nyoe bahwa gata na tabeuet inoe 12 thon, saban lagée tapeugah bak ureuëng langét di ateueh. Hai tapeugah bak ureuëng langét di ateueh, ka han jeuet kalam. Lam nahu ka han jeuet kalam nyan. Al-kalamu lafzun murakkabun mufidun bil wad'i. Ya, nyang geukheun kalam lam nahu, ya, saboh lafai nyang murakkab. Ya, ban ke? Yang memberi faedah. Barô memberi faedah, dia tapeugah langét di ateueh, ureuëng hana jiteupeue langét di ateueh. Meunyoe tapeugah bak ureuëng langét di ateueh, hana kira kalam. Dia peukira dulu aku. Ya, begitu kan? Baik-baik dia tuléh, dia kata na beuet inoe 12 thon. Hana jeuet kalam. Meunoe Abon. Na faedah saboh. Nak buta meunang keudeh Abon, peugah Abon teken. Dupadi geuteken. Geuleueh geuteken lé Abon. Geucap tu. Lé kecap geucap. Ya, jadi kan, meunurot lôn kira sang nyang na surat geuteken lé Abon cit keu lôn. Hana laén nyang geuteken surat lé Abon, lôn na beuet na 12 thon. Rupari pajan meuho, pajan faedah surat Abon, nyan cukup faedah. Até ilakée lé MPU, teu lôn keu lakée anggota MPU provinsi, beuna keterangan. Hai keterangan itu na pernah tajak sikula, ilôn sikula SRI sagai mun SRI kelas 7. Ke? Laén nyan keuh surat Abon cukup meuhai. Surat Abon. Dudoe até meuninggai-meuninggai anggota MPU, hai profesor lôn meuninggai. Nyan, anak S2, S3, ya kan? Rupari geuriwayat. Geuriwayat. Nyang profesor-profesor na pernah mengajar inoe, pernah mengajar idéh, pernah na lam kantô nyang kantô jih. Ilôn lôn peugah bangon, hai, nyan ka lheueh gob. Riwayat hidup gob siteungoh jeuem baca. Itanyoe 2 minét baca hana jipeu baca lé. Rupari ka nyan di ata Abon cukup meuhai. Surat Abon. Geuakui lé Abon na pernah beuet Samalanga 12 thon. Meulimong thon tabeuet ka jeuet keu buet. Peue lam 12 thon. Ya, jadi rupari nyan ban Ilôn geuidin. Geuidin lé Abon teupeugah dayah. Ya, kan? Jadi, meunyoe meunan, nyang penting kan tanyoe doa gurée. Ya, doa gurée. Jadi, meunyoe meunan, ya, eunteuk, buat malam nyoe kan jeuet neutanyong. Bék tuwoe-tuwoe bunoe, meudua boh masalah, meunyoe ék neujaweueb ka alhamdulillah, meunyoe han ék neujaweueb, lôn peutaho mantong masalah. Singoh di meurumpok Walid, adapun na Abu Mudi, lôn peugah nyoe uma lôn jak keudeh u Paloh. Na masalah jeuet jaweueb. Jadi jaweueb sebenarnya, walaupun lôn jaweueb untuk sementara, nyang hakikat jih até lôn peuleumah bak Abu Mudi. Jadi, oh, noe lah sementara tahap pertama, inoe meusiat kan tatamong lam tahap kedua. Soalan.